Pini nelitum 20 ST Vothatlangso Legislative Assembly Committee ahin pen nangkahumri nangkok athe ke abang Rongpangbong along ke di. Rongpangbong arong along nangkahumri nangkok athe abang ke arnisi kedamtang niphai nerkep arni sang keron along isi lamki dokok. Alamki abang lapu henlo, inut so-arlo keboidet Rosmi Terangpi, alangliphan inut BJP along klembangphu, Minority Board Chairman akehai Augustine Hanse, alangliphan party amen pen sangpiri pu alangliphan khamkhedun theba amatsi alangliphan sangpipedetlo. Amatsi laso alam pen abang nelitum LA aphan abang dak Rongpangbong a PS committee a president secretary atum nelitum aphan birta nangpilo, lapen nelitum aphan birta nangpi pen nelitum dak nanghumri si nelitum dak chingki chingvailo. Lapen laso kachingki chingvai abang lapu henlo. Alangli Augustine Hanse, alangli abang inut so-arlo aphan lapen keboidet aphan kelangrem, mate kiputot kipusit kangton kangthi rat thengno lasonsi nangdolo. Lasi laso along abang ke nelitum ladak kachingvaipon abang ke lapu henlo. Alangliphan isi apor pipo nelitum. Apor pilo. Alangliphan Rosmi Terangpi lapen kadokave Karbi arat aphan, rat athengno diya pachohangji aphansi alangliphan nelitum pachinilo. Lapen alangli jongsi nelitum apor kipiji lake 1 week apor alangliphan pilo, apor pilo. Laso 1 week apor ateng pen alangli jongsi kadokave Karbi arat aphan diya chohanghe pulotangte nelitum aron ateng pen kepangsaiji aphansi nelitum lamhoi pinangkokpo. Lapen non alangliphan det le kether lapu kali, dopiklang kether. Komatne aphan sangpipe tangho, komatne aphan hemso pipe tangho, lahai kether tap dopik. Lasi neli pudamji abang ke alangli laso abang, laso sai langno abang alangli chomathathedet nangji lapen jongsi lason kether kehap dokok pulotangte mo aphong kaprek abang ke nelitum ahin pen ke diya pon un-elo. Kadiya kali, nelitum ke lamhoi si piphitpo. Lasi labangso pini nangkahumri abang ke nelitum alangliphan pusitame choro parpiklo. Kachoro nangkok athe abang ke alangli inut kechokche abangphu aphan kachesong hai lata inut songjapilo. Lasi laso songjapi pu amen pen nelitum man pisi alangliphan poho pen sitame nelitum archolo. Lapen eson alam neli alangli Augustine Hanse aphan kejong kangtung abang lapu henlo. Alangliphan rat aphan kepalang ponji, mate keduk kelak keboi atum aphan kepangthur ponji pu pensi halabangso minority chairman alangliphan apu piponlo. Lasi alangli abang keduk kelak keboi atum aphan kangthur ponji kalisi, kopilo keklem thu abang ke kaparlin. Alangli abang ke alangli kengpak aber si keduk kelak atum aphan, jakong kave atum aphan kebiji abang si alangli abang klemrong. Lasi neli ahin pen pudamji abang alangli labangso arpu kedeng labang ke a-ot ave. Lasi alangli kethek mate kachine lapulo. Lasi keklem thek abangphu abang jongsi dolang pada bate dolang. Lasi hala ot mesen atum aphan lapen rat aphan kangthur pon thek aphansi alangli labangso arpu abang pipon nangji. Neli KAAC along Chief Executive Member akehai Tuliram Ronghang aphan choningri pon iklo. Pu amen pen nelitum man pisi alangliphan poho pen sitame nelitum archolo. Lapen non lason thakthak nangkebarji dopiklang. Sitame kaphere, kether kehap pen ajok kaphere dopiklang, lasi halatum aphanta neli kepachini kangtung abang lapu henlo. Nanglitum la sang amen pen phere nangne. Laso sang lake komatne BJP aphansi pichot nangji, Congress aphansi pichot nangji pu lapu kali. Lake rat apharman, rat aphan palevek nangji. Lasi alamthe abang ke lapu-an vel. Pu alangli kephovek abangpi pen lang abang le nelitum lamthe abang alangli ahin pen chepaklangdun ingtung si alangli pen arjupon lonang, la alangli pitong thanji. Chorolo pu ik atum aphanta, neli pa-an akeduk akeboi sitame alanglitum pa-an an akehelo pen kevang. Neliphan nangkahumri. Kopi apotsi sang longledet ma, pura neliphan nangkahumri thek amat neli chorolo alanglitum aphanta. An la-an arni apor keding ke dak Rongpangbong. Party alam pen ke sang piri pu abang avepinlang. SDC ahut ta ave, Congress ahut ta ave, non BJP ahut, BJP non nangkachari ahutsi Augustine Hanse si nephan lason nangkepu. An netum rong arlo keduk kelak aso aphan ta alangli kether kehap pen non nangkebarbe atum do-olang. Athema la hem nangpipedetji, kopine asang nangpipedetji pu nangkebar kipu. Laso pen mat kaphere atum do-olang. Si non abangke ilitum rong aso atum sitame, jok atum sitame phere relo, pini pen ke pura cheklang dak na. Lapen jo pu ik atum, pu-an an kehelo pen ta netum aphan ne nangkerai aphan vanglo, neke pini pen ke kachesong pamelo, lapen ke Karbi akhei aso aphan chingthur nangji pura pini pen ke arjap thippo. Kardom. Nang niphai nerkep arni alangliphan sang piri pusi kipu-iklo, lapen ilitum karjulong pen ining dukpiklo laso alam karjulong pen. Lasi non kevangji alang an sitame, anuttin abangphutin aphan sitame lason kipu do puphit pute itum aphan nangthan thunoi, lasi angko an suse itum nangchesongpo pusi sar atum ta pukanglo, kechorolo latum aphan ta, angko non Rusmi Terangpi aphan kipu ke lason kechokchepiklo, akehai Augustine Hanse ta, lasi non kevangji alang an nelitum la Rusmi Terangpi kaningje asonthotsi nelitum ta chesongponpo pusi neli ahin pen rat pen ta cheparai thulo. Ilitum so-arlo atum ta Rusmi Terangpi alongsi chesong pangtangponpo pusi chesikdunlo, lapen Augustine Hanse akehai aphan ta lapu Rusmi Terangpi aphan sang pipedetpo ajoine diya chohangpo pusi nelitum so-arlo ahin pen ta choningri-iklo.